Hello everyone, norong bagay tine ang video kaisa katalti hegya tamni kage baksa saimi ango Rignai Chamthwi bar bwthaio sengkangke bwthai koita khare kangke jepro tago apro bahike ठीक achuk chok ke achuk ba tekesa mane bwthai baksa miliya ingya diba bwthai baksa joro ingya hangkangke ba be jorung khangkangke bwthai miliya ango mane bwthai bwtike achuk rokhe naithok norongna angabo tini sanai bokong ya just nongno bwthai je puro Rignai bwthai ruo bui baksa line to line tagi mayang yadi ba baksa keke beke thangjago miliya yang yada bwthai tini nongno ang abo bujungna bagui phaitongo bahai bwthai norok chok ke achugui naithok baksa bokhok khaina musugo ba khaimano baksa rai khaina musugo ba khaimano ang abo nongno tini sawono koitake bwthai achuk pera khangkake ba achuk khangke bahai naithok ong nongno ang tini bujugano obno phaidingke bisi kok ui nongno ang tini sai khanarono ni khorang khanaya ponong mana kaham ke tamningke angbo camera ba kisa hazal bole je sik nongno bujuri mansa to bujungna try khai tongo nai di ke norongno ang tini funugano Rignai Chamthwi bar sikila bwthai rokno bwtike khangke chok ke naithok ba norong je style ram sumani ke reiman ang nong tini sai khana ro no norok tani originai nugui tongkhana agibo nukhana ni originai bwtui ke norokno ang tini sawono ba kinani bo sanai tei kwchani bo sai khana ronai norok naithok jak hangkake obo haiti sin khebo norok tak mano no abono norokno ang tini bui phakya ke norokno ang purani simino bwthai sai khana ro no iko kinarni kake omo hai ke bomolni bwsakni kake ang omo hai ke design ke khaikya norok omo hai ke khaina musung ke khaimano baksa hangkake ang obo norokno sana musungo bui baksa omo hai ke naithoke takna ringyang tongi diba na takna to rungo bat bwthai bahai ke omo hai ke achuk nai norok baksa samyang tongi da abono nongno ang tini bujungnai sang amti hai ke bwthai achukna hangkake koite bwthai runa hangkake je puro sung o kwcharo bwthai ruo kwcharo o bwthai ruo apuro norok bwthai lekhawi redi mane jor khaita redi bejor khai redi ka ang o jaga norok nai dihi ang kotor yadi ba ang oro koite khai koiti norok ang tak sawono funugano nai tongdi norok ani originai nyugui tongkhana koita oro bwthai rejak koita ke bwthai rekhangke omo hai ke bwkhang musungti bwthai achukriman je design ke khaiman abo nongno ang tini sawono iko nai di oron simi lekhai nai di do 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ta hangkangke nai di jor daklai bejor daklai nai di do oro jor kaisa 2 3 4 5 6 7 8 ta era tarmane be jor khere khangkangke miliya ango be jor khere khangkangke je kunu bwthaino miliwongo buji khada tabo oro 17 ta mane single hingke 17 ta do jor khere khangke 8 ta roi tei single ekta ma nguta hingke norok o jaga teu bwthai bangrana muchung khangkangke norok o jaga o 21 ta 31 ta onke iko 19 ta emti kheri mano 20 ta ke rokor khangkangke bwthai rok miliya ngota jesik ani buji mani jesik ani knowledge tong mane ang jesik asagri tagui hai mane obono omoti haino mane jor khere khangke miliya bwthai ngo jepru bejor khere nai apurse norok bwthai milna iko ani kachani ke norok nugui tongkhana ani kachani bo obo haino omoni ke bwthai chikon ni bagui kwbang makhe bwthai no khorka buji khata obo hangkake bwthai kom bat bwthai toru oboni bagui omo haike ngutangke kachani ke je kun somoyo bwthai chikon khangke do naithogo hne ang hingke tom dikhe nyoruo norok bo haiker na musung khere di norok jodi no naithok jaka omo hai design ke di tangna musung tong hangke norok screenshot khaina redi iko norok ni bagui ge norok ani jesik ang bujuk tongmani norok to buji khana I hope ang to believe khayo norok ani kongno buji aphanong tokana ang nongno sawo jesik norok je design takna muchungo o design khai takna muchungo hangke bwthai no bejor khai sungdi mane je norok ri sungo apuru no norok bokong lekhawi ri sungka hangke jepru norok bwthai gor nani ka apuru nongni bwthai chok klainai obono norok no sawo je ri sungo norok apuru no butwng no lekhawi sungdi koita butwng klai norok ta ani Rignai omoni bwthai saijak rok bong nongno video rejak tongo a jaga thangai nai di koita bokong khai bwthai sung oboni bagui norok a bokong no lekhawi no onko bwthai sungdi buji khada anke o jaga o bokong bwthai lekhana klai hingka ke norok o jaga ni to saimano oro koita bokong tong onko o jaga hangka kai 3 ta ba 4 ta single 3 ta 4 ta bat khainani saida ebo soho jotono lekhawi ke no
swng buji khada swng haike hangka ke nong bwthai chok chok lai nai thongnai inke norok extra ke belai no swngui sijak hangka je phuru norok bwthai sayo apuru sitranai but o gap bo bisi tori thanai obon bagui norok no ang sawo norok no ang suggestion duo norok je phuru ri swingo apuru direct bwthai no lekhawo no ri swngdi khutung no swngdi ba ri swngdi je apuru hangka ke norok bwthai chok chok khe khlainani bagui inke norok je phuru bwthai sayo nongni apuru ka kun norok problem wngla rignai bo bwthai sitra glak tei naithok nongnai ke norok nai di ani to je sik nong no ang bujui masa bujo norok no ang tam saka norok buji khana ble norok je phuru ori je kunu rignai ba je kunu bwthai norok naithok na muchung khangke norok jor khai ta swngdi mane bejor khaidi oro 17টা hangke norok 17টা opore 15টা eba 21টা empore 31টা ba omonse tolabo amo haike khaikyanke bejor khe khangke nongni bwthai naithongnai ta abona ani boy ko bejor oro 17টা yadiba omo to extra se omo to extra o ksani extra omo to extra noro o jaga khutung jotono iko obo o jaga o jotono lekhajak mamangani obagui chok chok khai klaio norok bo haike no lekhawi swngdi inka nongni bo bwthai bo chok chok khai klainai obono norok no I hope norok jotono helpful ungjaga please like share tei subscribe khaidi inke o kchani bo obo kchani bo semno norok o kchani bo semno just oro hangkangke unko bwthai chikon jatni bagui oboni bagui bwthai kwbangma markha oro hangkangke koita markha 31টা 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31টা নুনুka oro hangkake bwthai chikon bagui 31টা kakha orkhe koton bagui 17টা kakha but obo to o yangni ba hingkai to kwbangma nongoi na o kchani hingkai 17টা ta hingkai norok kcharo je kunu naithok rona muchungkai norok 17টা phano rodi norok ni je ichha norok apuru bwthai rimano oro ni hingkangke 31টা rodi chikon hingkai 31টা rodi do taisa omo hai kotor hingkangke norok tei kisa bwthai mane taisa kom wngnai ta omo to ungo chikon teteni bagui oro 31টা kakha but omo koton bagui 17টা ediba hingkai norok omo hai kotor o kcharo borona muchungkhangke tei kisa kom khe butwng rodi ta hangkangke nongni naithoknai ta hingke ani ko norok bahai jakha ang to norok no saka ang khutwng hingkangke bwthai hingkangke ang o je prori khutwng amtibei no bwthai ruo o bagui naithok chok chok bo naithogo te hasaltui tongkhabo belai no naithogo kunu sitra ingya please norok ano support norok jodi no ani kunu je kunu bwthai bebare kunu saimano muchung tongkhaka please norok ano comment khaisadi ang nongni comment rwkhangke ke ang ajaga norok te waisa phunuknani ang try khaino asungno tirini bagui thank you bye bye tata